Dan kita akan saksikan satu tempat yang sangat best yang dipanggil sebagai Air Terjun Mondogu. Jadi sama-sama kita saksikan video ini dibawakan oleh Bro Chel. Mantap. Wow. Coba, Jok. Baik. Guys, nice one. Nice ya. So nice. Alright guys, jadi untuk info kamurang juga sebenarnya ikut cerita dulu dia bilang tempat ini ditemui oleh polis pada sekitar tahun 64. Ini infonya guys. Bro bilang sebuah bot besar polis PC-51 pada ketika itu datang ke tempat itu dan menjumpai tempat itu dan ukir di sekitar di air terjun itu untuk menunjukkan mereka adalah orang yang pertama menjumpai tempat itu. Jadi enjoy the view guys. Pada kamu orang semua yang memancing yang jalan di area Muara Beluran, jangan lupa untuk pergi menikmati pemandangan air terjun Mandagu. Thank you so much brother Chel, bawa kita di sini tempat yang cukup amazing. Bagi saya amazing lah, because wow, tidak disangka tau tadi begitu jalannya kecil, lepas tuh ada pulau ruangan yang begini kan, bukan biasa-biasa. Semangat guys, mantap. Gitu sajalah video ini, semoga ianya memberikan satu infotainment kepada kamu orang semua dimanapun kamu orang berada, dan jangan lupa untuk share. Thank you very much.